A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv orqc, dongh mbuo juangc jienv yiem daaih lauh liuz, Ziouv yaac bun mbuo duqv hoqc ziex nyungc, bun mbuo aengx aengx lomh nzoih yietc jauv hlo jienv mingh orqc. Mbuo hoqc jienv mingh, lomh nzoih hlo jienv mingh. Maaih geix hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, mbuo tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Daux gaux weic haaix nyungc? Daux gaux weic zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo zuqc maaih laanh mienh dengv jienv tengx mbuo jienv jienv daux gaux, naaiv se longx haic nyei jauv. Maaih geix hnoi mbuo gorngv taux diqv dien ndau wuov kaqc haa nyei jauv. Mbuo mienh aah, mbuo butv haa daaih nor, mbuo haiz maaih haa daaih jangx mv benx yiem. Maaih deix mbuo la'guaih kaqc ndau jauv-caaiv. Maaih deix kaqc haaix ndau yaac baac ninh mbuo tuiv liuz, ninh mbuo ganh aengx caux zaux mingh caaiv mingh hienx. Naaiv ninh gengh la'hlopv haic orqc. Weic zuqc ninh benx ndau wuov benx baengc nyei ga'naaiv aqv. Ninh haih mingh jiex mienh. Liuz se gorngv ninh nqaai daaih, mbiungc fai nziaaux njiec daaih ninh muonc liuz nor, hitv deix ninh haih zuqc nziaaux buonc liuz ninh benx ga'naaiv-mbung, taux haaix ninh daaih la'guaih mingh nzengc orqc, zuqc ninh heng. Hnangv naaic nor mbuo simv jienv dungx caaiv gauh yaauc. Se gorngv mbuo tuiv baac mbuo ganh mingh caaiv hienx liuz, mbuo nyei heh naaic mbuo yangh jauv, jiex mingh jiex daaih aav dangh mbuo ganh yangh bieqc biauv, ninh haih zoux bun mbuo nyei biauv maaih deix ga'naaiv la'hlopv gan jienv mbuo bieqc. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv benx COVID baengc, deix gorngv COVID baengc fai? Nor gorngv tutv heh nyei deic-bung fai tutv heh nyei dorngx, ninh jiex mv baac ganh nyungc. Dongh waac maaih ziex norm guoqv ninh mbuo daapc jienv heh bieqc biauv nyei nyungc dorngx, ninh mbuo gorngv jiex gauh siepv, gauh hec, yaac gauh camv. Weic zuqc mbuo cuotv ga'nyiec mbuo caaiv naaiv caaiv wuov, aav dangh mbuo bieqc biauv mbuo aengx zungv wuov dorh jienv deix la'fapv bieqc biauv mi'aqv. Mv baac norm baav dorngx, ziex norm deic-bung, cuotv ga'nyiec nyei heh naaic ninh mbuo mv daapc bieqc biauv. Taux ga'nyiec gaengh ndaangc, ninh mbuo tutv daaih tiuv daapc ndau wuov yiem biauv nyei heh. Naaiv yaac tengx mbuo beu fai nqenx duqv baengc nyei orqc. Hnangv naaic mangc gaax mbuo zoux bun mbuo haih guenx se longx nyei, mbuo zuqc tutv heh fai simv nqoi dongh wuov haih dorh bieqc biauv nyei ga'naaiv la'hlopv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Naaiv se yie laengz ganh meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Lorz ziex haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih se nduqc dauh dongh Ziouv ceix daaih, puix yie caux yie zoux doix yiem naaiv baamh gen. Tov dorh ziex Ziouv zeix meih daaih benx cai-doix. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yie maaih baengh orn. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnangv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnangv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux nduov, mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn zuqc seix hnyouv nyei jauv tengx ninh daux gaux. Hnangv naaic maaih ziex doix mienh da'faanh ninh mbuo ziouc nziouv hiuv ninh mbuo ganh weic naaiv diuc jauv daux gaux. Hnangv naaic Ziouv mv bun mbuo mingh taux zuqc seix hnyouv nyei sic, se gorngv taux mbuo i hmuangv nyei jauv orqc. Liuz hnangv naaic, mv baac aengx maaih ziex doix mienh dongh wuov, ninh mbuo zuqc seix hnyouv taux borngz liouh nyei sic. Maaih deix m'sieqv dorn a'hneiv nyei, longc qaqv nyei daux gaux, mv baac m'jangc dorn corc haih mingh zoux ziex nyungc nyei yaac maaih. Naaiv mbuo mv dungx tuix bouc, mv dungx faix hnyouv. Liuz maaih deix za'gengh longc nzengc qaqv, longc ziangh hoc daux gaux, liuz zoux bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn haih hingh jiex ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Weic zuqc ih jaax hnoi maaih camv nyei, mbuo mv cuotv mingh lorz, mv baac ga'naaiv ganh haih daaih lorz mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc daux gaux zorqv ninh fungx bun Ziouv, yaac tov Singx Lingh ganh goiv ninh, tiuv yienc ninh, bun ninh benx haih hingh jiex, maaih qaqv borngz duqv hingh haaix nyungc dongh bieqc daaih benx seix hnyouv zoux bun ninh dorngc Ziouv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux maaih doix nor, ninh nyei m'jangc dorn zanc-zanc mingh nziaauc, ziex nzunc nyei. Liuz aeqv, ninh zungv siangx oix zuqc bun nqoi doic nyei. Liuz nzengc-nzengc camv ninh jangc dorh mingh nziaauc nyei mienh, mv zeiz haaix ndau go nyei mienh, kungx caux ninh nyei m'sieqv dorn nyei a'nziaauc doic, ganh nyei auv nyei a'nziaauc doic, ninh mbuo ganh maaih jauv. Hnangv nor nor mbuo mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc hnangv nor. Mv baac ninh nyei m'sieqv dorn daux gaux nyei jauv yaac za'gengh daux gaux. Mv baac zoux hnyungv ga'naaiv ziex nzunc mbuo daux gaux liuz mbuo mv muangx Singx Lingh nyei waac, mv muangx Singx Lingh nyei qiex. Maaih deix mbuo daux gaux liuz, Ziouv mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc goiv yienc haaix nyungc, mbuo yaac mv muangx yaac mv zoux. Hnangv nor nor mbuo longc nzengc qaqv daux gaux, mv baac haaix jangx mv buatc haaix nyungc nor. Mbuo daux gaux jienv mingh, mbuo yaac zuqc baeng normh muangx jienv mingh. Singx Lingh hnangv deix nor mbuox mbuo, Ziouv hnangv deix nor mbuox mbuo, mbuo zuqc hiuv taux naaiv. Weic zuqc seix hnyouv nyei sic yiem norm-norm dorngx zungv maaih. Mbuo gaav laaic za'gengh gorngv yiem mv benx nyei dorngx maaih hnangv. Yiem mbuo nyei laangz yaac maaih, yiem mbuo nyei biauv yaac maaih, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx yaac maaih, fai yiem mbuo nyei jiu-baang yaac haih maaih. Weic naaiv mbuo mv dungx benx ndau wuov mv maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, ov, mbuo nyei m'jangc dorn mv haih zuqc nduov lorqc, mv maaih seix hnyouv nyei sic dongh haih hingh ninh. Weic zuqc seix hnyouv nyei sic naaic benx mbuo hnamv mv zaaic, hnamv mv taux ninh haih maaih nyei. Maaih deix longc ziangh hoc lauh deix hnangv, maaih deix siepv nyei, maaih deix longc dongh waac jiez gorn ninh mv hnamv taux haaix nyungc. Mv baac dangh lauh deix ninh ziangh haaix suei ninh zungv hiuv. Weic naaiv mbuo mv dungx bungx lorz weic ninh mbuo daux gaux. Weic zuqc ih jaax hnoi ninh maaih ziex nyungc ndie, nyanc liuz hoic mienh, nyanc liuz zoux bun ninh mbuo haih butv ndin. Maaih deix zuqc seix hnyouv weic nyanc deix ga'naaiv. Maaih deix zuqc zinh nyaanh nyei jauv fai maaih mengh maaih hoc nyei jauv nduov zuqc ninh mbuo. Maaih deix benx nyanc hopv nyei ga'naaiv nduov zuqc ninh mbuo. Maaih deix benx ndau waac, waac-zaanc fai mv benx mangc nyei fangx nduov mbuo. Maaih deix benx hienx nyei jauv, mv zeiz gorngv caqv-bouc fai la'guaih hienx diqv dien, mv baac za'gengh benx yietc nyungc domh sic, dongh wuov haih zoux bun mbuo i hmuangv za'gengh oix zuqc bun nqoi doic, bun nqoi jauv. Saadaan geh mienv ninh zorqv seix hnyouv nyei sic lorngx jienv ndor mbuo nyei jauv-caax, mbuo nyei jauv-kuv, mbuo nyei jauv-caaiv, benx yietc nyungc dongh mbuo zuqc faix fim jiex nyei jauv. Mbuo mv zuqc hnamv taux gorngv mbuo haih jiex duqv mingh nyei fai mv jiex. Nyungc-nyungc mbuo jiex duqv nyei se gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo bangc Ziouv nyei qaqv yietc kang jiex yietc kang. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih yietc nyungc mbuo jaa-ndaangc haih mbungh jienv nqenx jienv se weic naaiv diuc jauv daux gaux. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih hingh jiex dongh waac mbuo mv hnamv, mbuo mv hiuv nyei zuiz, mv bun ninh haih daaih hingh mbuo, mv baac mbuo haih hingh duqv ninh nyei. Taux ziangh hoc mbuo horpc zuqc biaux, mbuo za'gengh oix zuqc biaux. Oix zuqc daux gaux bun mbuo nyei m'jangc dorn haih ginv duqv horpc. Liemh mbuo ganh mbuo yaac mv dungx zoux maux, weic zuqc seix hnyouv nyei sic yietc dauh caux yietc dauh buang nyei maiv nangc fih hnangv, weic zuqc mbuo mau nyei dorngx yaac mv fih hnangv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ninh mv seix mbuo mv baac Saadaan geh mienv oix seix mbuo. Ziouv ninh oix seix mbuo naaic mv zeiz gorngv seix liuz bun mbuo ndorpc. Ninh seix liuz bun mbuo hlo, fai bun mbuo haih jiex duqv mingh, haih benx domh mienh. Haaix nyungc zuiz dongh mbuo jangx taux mbuo hnamv, wuov nyungc ninh oix cunv bun meih. Saadaan se benx guai nyei ga'naaiv. Ninh hiuv duqv se gorngv meih mv zeiz oix nyanc hopv nyei mienh, ninh mv dorh nyanc hopv nduov meih. Ninh hiuv duqv meih oix zinh nyaanh, ninh dorh zinh nyaanh daaih. Fai maaih deix mbuo oix longc nduov waac hatc maaz, longc leiz, longc lingc, oix nanv jienv naaiv nyungc domh lingc gunv mienh, ninh oix bun meih buangh naaiv nyungc sic. Liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv naaiv zeiz seix hnyouv nyei sic nyei fai. Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo diev duqv, mbuo yaac jiex duqv seix hnyouv nyei sic nor, bun cing gorngv mbuo hingh mi'aqv. Liuz mbuo oix duqv hingh nyei ningv, weic zuqc Tin-Hungh laengz ziangx waac oix bun dauh dauh sienx kaux ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix bun mbuo jiex taux duqv. Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo. Mv baac Tin-Hungh oix zuqc buatc gorngv Mbuo benx yietc dauh dongh waac bungx hnyouv duqv nyei fai? Mbuo ginv nyei jauv naaic benx aapv eix nyei jauv fai benx lingh wuonh nyei jauv? Tin-Hungh oix zanc-zanc nuqv jauv mbuox mbuo, taux jauv-caax Ziouv oix mbuox mbuo oix zuqc mingh haaix bung. Mv baac mbuo nyei hnyouv za'gengh oix zuqc ngorc, oix zuqc nqaatv. Hnangv haaix nor cingx daaih haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv? Mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih hnyouv oix zoux daaih bun Ziouv a'hneiv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc fai nqaatv, fai liepc dingc hnyouv naaiv diuc hnyouv nor, Ziouv zungv oix tengx jienv mbuo jiex taux duqv dongh seix hnyouv nyei sic. Haaix zanc daux gaux weic naaiv deix jauv cingx daaih horpc? Mbuo mv dungx zuov taux sic cuotv daaih aqv, zungv zoux hingh aqv cingx daaih daux gaux. Mbuo zuqc jaax-nziouv daux gaux ndaangc. Mbuo mv gaengh buangh, mv gaengh haiz, yaac mv gaengh maaih haaix norm dorngx bun mbuo nzauh nyei jauv, mbuo jaax-nziouv daux gaux tov Ziouv beu jienv tengx jienv mbuo. Hnangv Ziouv Yesu ganh njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux oc, heuc sai-gorx mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Nzunc baav mbuo nyei hnyouv hnamv daaih, mbuo henv aqv, mbuo wuonv aqv, mv baac mbuo nyei sin zaangc corc mau haic. Hnangv naaic mbuo mv hiuv gorngv mbuo nyei m'jangc dorn ih zanc ninh caux haaix nyungc borngz jienv, ninh oix zuqc hingh haaix nyungc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo weic ninh daux gaux. Liuz aengx dorh mingh mbuox mbuo nyei guanh, daux gaux nyei guanh tengx jienv mbuo daux gaux, bun ninh haih bun duqv nqoi, bun ninh haih hnamv duqv tong, bun ninh haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo dorh daux gaux nyei waac mingh dengv jienv ninh, tengx jienv ninh ndaangc, mv zuqc zuov taux ninh buangh liuz cingx daaih zoux. Nor hoc ninh zungv zaih deix mi'aqv, weic zuqc sic zungv taux daaih. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc laengz liuz, mv dungx bingx haaix nyungc, weic zuqc meih bingx haaix nyungc yaac zeiz bingx mv mbueiz. Tin-Hungh ninh hiuv nzengc maanc sic. Yiem mbuo gorngv gorngv hnangv, mv baac Ziouv ninh hiuv nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo ndortv njiec, zoux bun mbuo nyei njang-laangc tiuv nzengc, cuotv liuz zuqc seix hnyouv nyei sic. Hnangv naaic maaih ziex dauh m'jangc dorn dongh ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac ninh mbuo mv gorngv mbuox haaix dauh, ninh mbuo ganh bingx jienv, ninh mbuo ganh longc qaqv nyei borngz. Hnangv naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz, lengc jeiv nyei tov Ziouv ganh beu ninh, goux ninh, yaac tengx jienv ninh, bun qaqv ninh haih hingh jiex nzengc deix yietc zungv nyei orqv sic. Mv baac se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn, mbuo ganh hiuv gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei longc nzengc qaqv weic mbuo m'jangc dorn daux gaux liuz aqv, mv baac ninh corc se maaih seix hnyouv nyei sic liuz ninh yaac suei, mbuo mv dungx guaix mbuo ganh oc. Mbuo zoux mbuo nyei gong-buonc, jiex mingh wuov deix ninh ganh oix zuqc dingc hnyouv. Ninh ganh oix zuqc ginv gorngv ninh oix hingh fai ninh oix suei, ninh oix yiem Tin-Hungh mv bung fai ninh oix yiem ninh ganh nyei aapv eix mv bung. Weic zuqc ninh maaih leiz ginv nyei. Se gorngv ninh mv gan Singx Lingh, ninh daaih gan ninh ganh nyei aapv eix. Mbuo nyei orv sin caux lingh wuonh mborqv jienv jaax, ninh ganh oix zuqc ginv horpc gorngv ninh yiem haaix bung. Ging-Sou se daaih gorngv mbuo mv dungx uix mbuo nyei orv sin fai mbuo nyei aapv eix. Mbuo zuqc muangx yaac bun Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv nzengc. Weic zuqc lingh wuonh caux mbuo nyei aapv eix zanc-zanc mborqv jienv jaax, doix-dekc jienv yiem. I bung se benx win-wangv. Hnangv naaic mbuo oix zoux longx mbuo cingx daaih aqc duqv zoux. Weic naaiv mbuo zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux. Mv gunv mbuo mangc daaih haaix jangx daux gaux liuz yaac zoux mv cuotv haaix nyungc nor, mv baac mbuo mv dungx dingh liouh weic ninh mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo ih hmuangx mv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic se longx jiex. Mv baac se gorngv haaix zanc buangh, mbuo jiex nziouv daux gaux liuz, Ziouv oix tiuv daaih benx heng nyei, liuz oix bun mbuo biu jiex norm dorngx fai norm kuotv fai diuh haangh hlopv. Mbuo mv zuqc haangh hlopv ndo zuqc mbuo. Liuz mangc gaax mbuo hnangv haaix nor jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux oc. Naaiv ninh mbuo zorqv diqv dien daux gaux nyei waac daaih bun mbuo zuotc jienv zoux. Liuz mbuo zuotc duqv mbu'ziex mbuo zuotc oc. Mbuo jiez gorn daux gaux se mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx tipv qaqv bun nyei m'jangc dorn, bun ninh maaih qaqv haih diev duqv, haih borngz duqv hingh seix hnyouv nyei sic. Mv gunv ninh nyei maengc maaih haaix nyungc seix hnyouv nyei sic taux daaih, tov meih tengx nqenx, tov meih tengx nqaeqv jienv, bun ninh haih hingh jiex. Bun ninh nyei hnyouv caux ninh hnamv nyei jauv fai ninh buangh nyei sic yietc zungv naaic, bun ninh hiuv duqv gorngv naaiv se ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ninh oix zuqc biaux taux cuotv fai biaux taux ndutv. Tov Tin-Hungh tengx mv dungx bun ninh buangh zuqc haaix nyungc orqv nyei sic, mv gunv buangh liouh nyei jauv, mv gunv buangh zuqc mienh zaanc nyei jauv, fai ninh mbuo nyanc nyei heuc guaiv ndie, fai yienx diuv nyei jauv, mbuo gorngv hopv diuv nyei jauv, fai a'hneiv taux nyanc hopv nyei jauv, mbuo dorh mbuo nyei ga'sie mbuoqc daaih zoux Tin-Hungh fai, fai ndouv zinh nyei jauv, mbuo zoux dorngc i hmuangv nyei leiz nyei jauv fai. Tov Tin-Hungh zorqv dongh waac mv deix yietc zungv seix hnyouv nyei sic naaiv cuotv mingh. Liuz maaih haaix nyungc dongh ninh hnamv taux, ninh zoux mv duqv, ninh laaic zoux gorngv ninh zaanc haic, ninh zoux mv duqv, ninh gorngv ninh mv maaih banh zeic, ziangh jienv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih deix gorngv ndoh jaang, maaih deix gorngv biu njiec cih jauv bun cie ngaanc daic gauh longx. Dongh mv deix yietc zungv naaiv yiem mienv daaih, mv zeiz yiem Ziouv daaih. Ziouv oix njoux maengc, mienv oix zorqv maengc. Tov Ziouv ganh bun ninh haih yiem jienv souv duqv wuonv nyei, muangx Tin-Hungh nyei qiex, mv dungx hnangv nor hnamv, weic zuqc ninh hnamv nyei jauv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh benx waaic nyei jauv zorqv cuotv mingh, mv dungx yiem ninh nyei nza'hmien, mv dungx bun ninh m'zing ding jienv zuiz yiem, bun ninh haih nzorng haih youx, yaac haih heuc ninh nyei m'zing mingh mangc ganh bung. Tov Tin-Hungh tengx beu jienv gunv jienv ninh nyei maengc. Mv dungx bun ninh nyei maengc hnangv ndau waac biauv mv maaih laatc mv maaih gaengh nor. Tov Ziouv ganh zoux ninh nyei gaengh, zoux ninh nyei laatc, beu jienv ninh nyei maengc. Tov Ziouv ganh tengx, mv dungx bun haaix nyungc ndau waac hiuang orqv nyei qaqv haih hingh jiex ninh. Mv maaih haaix nyungc hatc maaz haih hingh jiex ninh. Cuotv liuz Ziouv nyei hatc maaz yiem buangv ninh nyei maengc, bun ninh haih fingv jiez daaih, bun ninh haih bangc Ziouv nyei domh qaqv. Tov Tin-Hungh ganh siang-ceix, siang-laatc beu jienv weih jienv ninh nyei maengc, mv bun ninh zuqc nduov mingh zoux zuiz. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dapv buangv ninh, gorngx buangv ninh nzengc. Dongh haaix nyungc mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, bun ninh haih zorqv guangc mingh, bun ninh mv korv-fiqv, yaac haih zieqv duqv mangc duqv cuotv gorngv naaiv mv zeiz yiem Ziouv daaih, oix zuqc zorqv guangc. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih goux mangc ninh nyei lingh wuonh, bun ninh haih gunv duqv ninh ganh. Haaix nyungc yaac zeiz dongh bieqc daaih seix ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh haih zoux dorngc wuov, bun ninh haih ginv zoux horpc nyei jauv, nzorng waaic nyei sic. Haaix nyungc dongh waac yie mbuo hnamv mv taux nyei, tov Ziouv ganh tengx nqenx, bun ninh haih zorqv deix ga'naaiv cuotv mingh, mv dungx gan jienv zuiz nyei nqa'haav nqaang mingh, fai bun zuiz nyau jienv ninh mv haih zorqv cuotv. Ninh nyei aapv eix oix nyei da'faanh mv zeiz doix zuqc Ging-Sou, mv zeiz doix zuqc Ziouv nyei eix, tov Ziouv ganh tengx zorqv nqoi. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv haaix dauh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc mv maaih haaix dauh nduov mbuo, maaih deix mbuo ganh nyei aapv eix nduov mbuo. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv kungx mbuo ganh buangh hnangv, mienh mv buangh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo buangh nyei seix hnyouv sic mv zeiz ih zanc hnangv, zinh ndaangc yaac maaih mienh buangh jiex nyei. Mv baac Ziouv ganh oix dorh jienv mbuo wingc jauv, bun mbuo maaih jauv cuotv nyei, maaih za'eix haih simv duqv ndutv, bun mbuo zoux nyei sic benx njang nyei sic, se hnangv lungh hnoi nor, mv zeiz mingh hopv diuv nquin, fai mingh gorngv waac-cou, fai mingh caux mienh nzaeng maiv lamh longc nyei jauv. Mv baac tov Tin-Hungh ganh zorng jienv ninh, longc Giduc zorng jienv bun ninh maaih Ziouv njang-laangc buangv nzengc. Mv dungx bun ninh uix ninh ganh nyei aapv eix junc, mv baac bun ninh haih bungx guangc liuz muangx Ziouv nyei Singx Lingh. Dongh mv deix yietc zungv dongh waac, mv gunv butv zoih nyei jauv, maaih haaix nyungc haih nduov duqv mbuo a'hneiv nyei jauv, da'faanh dongh deix yietc zungv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Tov Tin-Hungh ganh mietc nzengc, mv bun maaih yiem ninh nyei maengc. Ging-Sou gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang nyei sic maiv haih nduov zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Mbuo ganh hanc mv baac mbuo mingh gorngv Ziouv, naaiv yaac mv zeiz jauv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih caeqv duqv cuotv, bun mbuo haih mangc duqv hiuv. Yiem haaix ndau, jiez gorn mbuo gorngv da'faanh mbuo corc mv gaengh jangx, mbuo corc mv gaengh gorqv-jaang. Aav dangh mbuo haiz ganh nyungc aqv nor, tov Ziouv tengx, mv dungx bun mbuo sueih ninh hnangv nor cuotv. Mbuo oix zuqc simv, mbuo ganh oix zuqc mangc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se hnyouv nyei sic, mbuo haih liemh mbuo ganh yaac tengx mbuo ganh daux gaux, caux mbuo nyei fu'jueiv nyei jauv yaac daux gaux duqv, aengx caux jienv mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei domh mienh. Daux gaux nyei waac se benx yietc nyungc qaqv dongh mbuo mangc mv buatc, mv baac lingh wuonh nyei i bung zungv mangc duqv buatc. Tin-Hungh muangx duqv haiz, Saadaan geh mienv yaac muangx duqv haiz. Ziouv ninh longc nzengc qaqv oix tengx mbuo, mv baac mbuo oix zuqc ziouc ninh yaac heuc taux ninh. Saadaan ninh yaac muangx jienv mbuo. Haaix zanc mbuo mau, haaix zanc mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei jauv, ninh yaac oix gaanv tiux bieqc daaih, liuz daaih njemc mbuo, daaih nduov mbuo, zoux bun mbuo buatc ninh gorngv nyei jauv horpc nyei, zoux bun mbuo hnamv gorngv, naaiv yaac zeiz nyei. Liuz, aav dangh mbuo ziang naaic hnamv nyei jauv naaic caux Tin-Hungh mv da'goih mi'aqv. Mbuo jangx taux Haawaa nyei fai? Haawaa yiem wuov ndau ninh mbuo nyei huingx gu'nyuoz, Ziouv bun ninh mbuo yiem wuov huingx goux huingx, goux biouv, goux saeng-kuv. Ziouv bun ninh mbuo maaih hatc maaz, maaih lingc, goux deix saeng-kuv hieh zoih, goux deix yietc zungv ga'naaiv. Mv baac mbuo buatc gorngv Saadaan ninh za'gengh mingh lorz m'sieqv dorn. Liuz ninh caux m'sieqv dorn gorngv nyei waac zoux bun m'sieqv dorn manc-manc oix. Naaic taux Ziouv mv bun nyanc wuov zungv biouv, naaic mingh naaic daaih. M'sieqv dorn caux ninh gorngv longx daaih nzunc aeqv, ninh ziouc jiez gorn zorqv Tin-Hungh nyei waac tiuv aqv. Zorqv Tin-Hungh nyei waac nzengc nyei waac tiuv benx jieqv nyei waac, gorngv daaih benx Tin-Hungh gorngv-baeqc, Tin-Hungh gorngv nyei waac mv zien. Hnangv daaih nor mv zien, weic zuqc ninh mbuox dauh m'sieqv dorn gorngv, nyanc duqv nyei lorqc, meih mbuo maiv daic. Heuc wuov dauh nyanc duqv nyei, mbuo mv daic lorqc. Naaic Tin-Hungh nzauh heix mbuo nyanc liuz mbuo guai, nzauh heix mbuo nyanc liuz mbuo haih hnangv ninh. Mbuo nyanc liuz nor mbuo m'zing nzang, mbuo haih hnangv Ziouv nor, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Mbuo ziouc muangx muangx haaix jangx za'gengh zien nyei nor, mbuo ziouc jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei win-wangv. Tin-Hungh nyei win-wangv daaih mbuo nyei win-wangv aqv. Liuz mbuo buatc Haawaa zuqc seix hnyouv nyei sic daaih taux ninh za'gengh suei mi'aqv, weic zuqc ninh mv nanv jienv zien leiz. Ninh zorqv Tin-Hungh nyei waac bungx fong mingh, liuz muangx Saadaan gorngv nyei waac, wuov diuh naang nduov ninh nyei waac, muangx daaih za'gengh haiz zeiz nyei. Liuz ninh ziouc hnamv daaih hnangv nor nor horpc aqv. Se gorngv mbuo caux ga'nyiec nyei dongh hnyouv liuz nor, mbuo caux Ziouv za'naaic mv haih dongh diuc hnyouv aqv. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv ninh ganh nyungc mi'aqv. Ziouv gorngv mv dungx nyanc, mv baac wuov diuh naang gorngv nyanc duqv nyei. Ziouv gorngv nyanc liuz mbuo zuqc daic, wuov diuh naang gorngv mv daic lorqc. Cuotv liuz mv daic, mbuo nyanc liuz mbuo ziouc haih guai aqv. Mbuo ziouc haih hnangv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hiuv duqv haaix nyungc dongh wuov mbuo mv gaengh hiuv nyei naaic, diex hnoi mbuo hiuv aqv. Mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo mv jangx taux zien leiz, mbuo mv jangx taux mbuo nyei Ziouv ndongc haaix hnamv mbuo, ninh tengx mbuo ndongc haaix nyei, mbuo mv jangx aqv. Mbuo muangx wuov dauh njiemc njiemc, muangx dauh njiemc njiemc, mbuo ziang naaic bieqc hnyouv ganh dauh mi'aqv. Nzunc naaiv mbuo ziang naaic buatc Tin-Hungh naaic mv benx. Tov Ziouv bun mbuo haih daux gaux weic mbuo ganh, daux gaux weic bun mbuo nyei m'jangc dorn haih hingh jiex nanv zien leiz zoux nzuqc ndaauv, mv dungx bun nyiec nyei da'nduov zuqc mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo daaux nqaang daaih liuz mbuo aengx manc-manc gorngv jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.